Mia sorella vuole perdere peso, così me la sono portata dietro Ah, non in quel senso lì, scusate Troppo lontano, prossimo Eh, ma non ce la faccio in tempo, quello l'ho fatta Ah Mamma mia Guardala la troia, guardala la troia laggiù GG Buuuuun, figli di puttana Madonna il Jaxap is back Jaxap is back in town, cazzo Oh La storia, guardala la troia La storia, guardala la troia laggiù E' la storia, guardala la troia laggiù Ciao sfigati! Che cazzo? Ah! Ehi! Non si è visto nulla! Aspetta eh, eh eh ah eh eh ah ah eeeh ah eh. Eh bene no non si può stare tranquilli neanche a due anni durante il bagnetto. Avete presente le paperelle gialle delizia di ogni piccolo da generazioni? D'oggi in poi non potremo più guardarle con innocenza Eh ma se le tagliate non è bello Eh Eh E no eh Eh no eh Beh se se lo infila nel culo non fa bene no ragazzi Non capisco Non l'ho visto scusa ma dove cazzo era Regà ma qualcuno l'ha visto o è partito il colpo ninja dal nulla ed è arrivato qui Eccoci siamo insieme al signor Mauri buonasera Buonasera Mo arriva non m'ha abbandonato tranquilli Mauri del cazzo sei Vabbè Ehm E' questo vero? Ho sbagliato pokemon si chiamano tutti rattata sti putt Oh sei un coglione ma che cazzo Che cazzo di ritardato sei ammazzato da solo Madonna quando ho visto il riduttore Oddio che sfigato Ed è pure rimasto vivo di disrespect rattata mamma mia Pronto ciao ragazzi questa è una prova audio Forse devo parlare più forte tipo così ecco Siamo qui in un nuovo gameplay di minecraft Che schifo Che schifo Non serviamo nemmeno noi club Fa veramente merda Ciao a tutti benvenuti Fai tipo una voce un po' stroppiata così sembra più brutto Benvenuti In questo nuovo gameplay di minecraft io sono marciapiede Ciao ragazzi da quanto tempo che non ci sentavamo Vero Chiavi come stai? Io sono molto b Oddio che cazzo di video Che asso Spavisci Guardalo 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 Può, buò, buò, buò! Grandi! Groh, se... Anche più grande di te! Non c'è lo stranzo col sen appeal Oh, Bella Rezze! Ian, is that you?? Mia sorella vuole perdere peso, così me la sono portata dietro Ehhhh? AHHHHHHHHHHHH Faрафo il senso lì, scusate Ho capito male ragazzi no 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 ho capito male scusate Intanto capita Cazzo è che sta volando giù aiuto si sta riempiendo di cose strane cos'è sta roba Ma poi con sta musica qua sembra al circo davvero Qui vedi qua mi devi mettere no ho detto qui Ho detto qui Lì si invece si si qui Qui Mi devi mettere a mi devi mettere qui vedi Oh non mi becca come cazzo Che bel gioco regà solo best moments Ho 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 Grazie per la visione!